rumah panjai kitai. Iya nyalai keterubah tu ku meri tabi meri basa ngagai kita bala mayuh ke udah begempuru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu lalu ka sekali tu aku datai baru nampung cherita empari tempan besi ba tusun ti ka 17. Nyadi ba tusun ka sekali tu aku nya uhh deka nampung cherita tu ke ujung agi udah bekau kita ninga ka ba tusun ke 16 en tadi senentang empari ke taban ke bala nyumbuh ke dalam kampung kin ke udah bekau iya ke deka nyumpit siku nyumbuh ke tama ba encharan aki iya meregi. Tak baru ka ngesuh kelaja iya ku jerita. Dia tak datai meh bala nyumbuh. Tak nadai utai enda ngemai mayuh mayuh nya tai nyu besai besai bala nyumbuh tu tadi. Sida nya tenyu enda bebebah mansang ngeia kiya ke. Tak lalu nangkap empari sereta lalu naban ke iya. Ka iya manjung enda ga ulih. Ka mengkuda ngelepas kediri oh jauh agi pawi munyi ku jaku orang tadi. Iya aaa nama deh nyau meh tudah empari tu tadi enda nemu kini ka penunga iya tu. Ditaban ke bala nyumbuh nya tadi. Empari tu enda bejalai sape iya tak sai ke dema orang iya nya tadi. Udah siku-siku bala nyumbuh nya ngema iya da bala ke sida ke besai-besai nya meh. Iya ke memit agi nya tadi tak bejalai diri meh iya. Iya enda tentu ulih beratika menua ke pansa laban utai enda tentu ulih peda iya iga. Tak iya iyas utai ke peda iya da pansa iya. Ba pengelaju nyumbuh nya ke naban ke iya tadi. Nya alai iya nya tenyu kira ke nyu nadai ati ka ngelaban agi meh iya nya tadi tak bekeni ko daya iya murah nya naban ke iya. Iya menyau ke lama-lama dinya tadi dia sida perlu datai ba bukit siti. Iya perlu ditaban ka bala nyumbuh nya tadi niki bukit kin ke. Datai ba utai kelandai dia sida lalu ngetu. Lebuh ke ngetu nya tadi deh sekali meh empari engkesap. Dia iya tak tepeda ke bala nyumbuh ke naban ke iya nya tadi ti nyau bebali nyadi mensia. Peda iya gamal orang nya tadi tak bebesai-besai pendiau orang nya. Tinggi gamal sida nya manah-manah tak sigat sereta kering da peda iya. Laban pari ke sigi besai sereta tinggi mega. Lalu iya pan enda sigi sigat ne gamal ne. Dia orang ke begulai enggau iya nya lebuh nya pan kurang lebih ga baka pendiau iya. Tang bisi siku dua iya ke besai agi ah. Tak besai tinggi agi. Nya meh tudah empari tai nyunat pansut ke jaku agi meda utai bangat nyelai bansa nya. Tadi jelu nyumbuh da peda iya. Tang udah nya nyau datai ba bukit nya lebuh sida ngetu tadi orang jelu ke peda iya nyumbuh nya tadi tak bebali nyadi mensia magang. Meda ita tekenyit enda munyi dia siku ari sida nya tadi lalu bejaku empari. Dom pari. Kami nemu di tekenyit ati tang nuan anang irau dua empari laban kami ukai ka medis nuan enda munuh nuan tu tang deka ngidup ke nuan. Deka ngasuh nuan lebih kering lebih berani ari ke udah. Kami ninga nuan deka kin ke ngagai menua munsuh. Iya ke naban ke jembu enggau bini iya. Laban nuan ka ngambi iya sereta enggau uchi mega ke udah ditaban ke tuai munsuh ke benama Nyelipan nya. Di Dom Pari ti nuan enda nemuai ngagai menua kami dulu. Nuan enda telaban ke Nyelipan dih. Laban nadai siku orang ke berimbai menua enggau iya dia ulih ngalahka Nyelipan ti enda ari saup kami. Nya kebuah aya dek Keling ngasuh kami nya ngambi deh nemuai ngagai menua kami ke Panggau dulu. Pia ku rinya oi nih bala orang Panggau dinya tadi terubah iya bebali nyadi nyumbuh. Sida nya tadi nadai meh pari tu nyadang ne nemu sida nya orang datai ari Panggau ngambi iya. Orang nya tadi lalu madah kediri Bungai Nuyang eh bejaku. Nyadi bala bukai ke sama bisi dia iya nya Pungga ke digela Bujang Punta Medang, Sanggul Labung ke datai ari Tuchong Biru Nakong ke begemung munyi tempukung sarang gamang. Kumpang Pali iya ke bejuluk Teras Penguji nekala ruji mesai abi beliung kabang sereta enggau bala bukai. Mayuh semua orang Panggau Libau kena iya pungka lelaki orang ke berani bisi datai dia megang. Nyadi Bungai Nuing madah ke sida iya benung begawai sandau hari. Nemu deh dua empari orang ke deka disumpit nuan tadi dalam jaran. Nya ake dek bujang tuai nya tau sakai tunggul serang. Tujuh kali matai betawai baru iya bisi gundai mesai kepai buntal melenang. Pia ko Bungai Nuyang madah ke empari. Nyadi diatu kitai mupuk tu ngagai ke orang ke derumah da lama nganti ne laban babi diatu nya benung dibunuh. Nganti nuan udah disedia ka dibunuh nganti di ngayang da pia ko Bungai Nuyang. Nya meh tudah empari ti nyu enda bejaku seleka. Nyu ngagai nyadi pansut leka jaku iti tadi ti nyu tekenyit penapat iya jena nyadang tai baka nya tau nyadi weh. Udah nya tadi sida perlu mupuk. Nyadi bala bukai sigi udah bejalai dulu orang. Orang ke agi bisi enggau iya dia iya nya Bungai Nuyang enggau Pungga. Enda berasai sida bejalai dia sida lalu ninga munyi kukuk manuk. Sida perlu datai ba seberai penaik orang. Malik empari ke seberai peda iya rumah orang tak pemadu iya manyai-manyai. Tak nyementang kenu rumah. Orang Panggau yin seberai din. Sida tiga perlu meraka ke seberai enda bejalai meraka ai nya tadi da bai Bungai Nuing. Laban sungai nya ke besai sereta dalam tak da bai Bungai Nuing kecit. Uhh Aram deh empari merejuk kitai tiga buat hari tu ke seberai kin dalam ai nya. Dini ulih tengah kitai bejalai pia ku Bungai Nuing bejaku. Nya meto dalam pari ninga Bungai Nuyang nya au mai sida tiga sama merejuk tang sebu sebu ti kena gegetar ninga jaku Bungai Nuyang nya tadi merejuk sungai ngagai ke seberai ken ukai memain mesai ai nya deh. Ai nya engkai nya ai Batang Panggau mih kini au. Ade dulu buat merejuk lagi ku nadu pari tu nitih ari belakang pia ku iya madah ke pungga. Ninga nya dia punga perlu merejuk. Tak baka kena peda ke udah terengkah din dep nai semak kerangan besai din. Nya. Deh ke ditu dom pari nitih kaya dep punga. Ku Bungai Nuyang. Nyadi empari endang nemu diri tu tadi enda perejuk ke sungai nya. Laban sungai nya dep peda iya kai anchi anchi pemesai ukai serepa dua depa nya. Kai nyemit sungai nya dipelaba ke empari. Agi ketiga batang tapang da pelintang ka betampung tampung ke seberai kin. Bedau meh tentu datai. Dini empari enda kangkang ati keruya nya tadi meda utai nya bangat ngenyauh nya. Meda empari tekakang dia bungai nuyang lalu nempap patung iya. Sepi empari tau begusak kenu asai patung iya. Tubuh iya nyau nangka iya pengelempung. Benung iya baka ke deka merejuk baka ke enda dia Bungai Nuyang lalu ngejuk Empari. Nya meh tudah Empari nya baka ke deh tikau ke orang kenu iya merejuk sungai nadai utai enda pemesai sungai nya tadi. Nya meh ku aku nyangka sigi tak batang panggau rana meh nya kini. Iya nya irau kediri tak labuh ba benung ai tang enda ga. Peda kenu lalu terengkah ba seberai din semak aya iya pungga ke agi bediri tegi-tegi nganti ba kerangan din. Aaa enda lama dinya tadi peda terengkah ga Bungai Nuyang semak seduai iya dia. Neh ulih meh nya dom pari nadai ga pemedih nuan nya tadi merejuk Batang Panggau. Baka kami meh pengering ditu udah tu ila nama tekirau ku dih. Ku Bungai Nuing madah ke Empari. Nya alai udah nya tadi dia sida tiga pan sama mandi. Udah mandi dia deh udah nya tadi udah ka mandi nya deh dia Bungai Nuing lalu nyua ka sirat siti ngagai Empari kena iya begari. Sirat nya enda sigi bisi dibai iya dia ba ema iya dia utai enda sigi disedia ka Empari nya deh. Apu amat siga sereta geling ga madi dom ngena sirat aku nya. Akai ti nyau baka kami panggau ga gamal dini. Nya bisi orang enda ngelala ne lagi. Kumbai sida kami ditu deh. Pia ku Bungai Nuyang weh. Udah nya, dinga kenu munyi orang da rumah din nemu agi ti nyumba nyanjak kenu orang ngechapuh rami. Eh nadai enti da anti ke agi nya mupuk kitai. Dinga orang din da rumah din ngechapuh nya nganti kitai ke niki. Pia ku Bungai Nuyang. Udah nya sida tiga pa lalu mupuk bejalai ari penai mansang ke rumah. Nya bejalai penai orang Panggau ko jerita ukai memain manah weh nadai alai nyema ke agi nyentuk ngagai tengah laman kian. Datai ba tengah laman sida perlu niki ke rumah. Peda penu mayuh mensia bala pengabang enda nemu agi. Nyau penuh dedat rumah orang Panggau. Taja pan pengawa sandau hari tu ukai nyengala pengawa ke besai ba tusun gawai Iban deh. Tang orang ke datai kiya ke ngagai rumah sida Keling tu tadi ukai main main pemayuh weh. Lebih agi orang ari Gelong Batu Nakong nyingit nyingung nyandar nerabang. Lebuh ke bejalai nengah ruai nya tadi dia orang nyau beterauh ngasuh Bungai Nuyang mai anak temuai nya duduk. Tang Bungai Nuyang madah ke diri enda laban lalu ka terus ngagai ruai Keling kin. Nya ga orang ke ngasuh ngambi iya ngabang. Nya alai iya bedau tau duduk ba ruai bukai pia ke nya tadi. Da peda Empari tadi pak pemanjai rumah da Panggau Libau puting setak sepiak enda da peda. Au. Haa nya ke lama lama sida ke bejalai tadi. Dia sida perlu datai ba tengah-tengah rumah. Datai dia peda kenu siku orang ada rerentam duduk ba pantar. Lebuh meda sida datai iya pan lalu angkat. Pu baru datai dom parih lalu lalu dom duduk datas tu tua. Pia ku orang nya. Iya perlu mai empari sama duduk. Enggau iya ba pantar dia tadi. Lalu sama bisi mega iya nya aya Bujang Tuai enggau bala bukai ke enda dikelala empari. Aaa udah empari duduk orang penyuh penuh mansang ke iya ke nunga iya iya ke baru datai dambi Bungai Nuyang seduai Pungga enggau bala bukai nya tadi. Nyadi orang ke empu ruai pan lalu bejaku enggau empari. Nyadi tu nya. Baka tu, tulung pari. Baka nuan ke datai kitu nya. Enggai ke nuan enda nemu dana sigi ari asuh aku nya. Bala sabuat nya tadi ngambi di. Ti enda diambi di sigi enda kitu ka laban ne enda nemu jalai kitu. Tu meh menua kami ke dikumbai Panggau Libau. Luchak lunyau kena biau jala isang. Menua ke dikumbai orang Merawak lama munyi ke berimba Bung Nebang. Nyadi. Aku tu dom. Aku tu mah ke disebut orang Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Datu au penyambut punggu berangan ninggang. Keling ria penesau nanga Telaga Gelang. Tu aya dilaja lau mua penyampu leka balang berang. Lalu ngimbai iya nya aya ditutung neh ulup demung bujang lemandau gendang. Nya tuai orang di Batang Gelong din nya dong. Batu Nakong Nyandar Nerabang. Nya menua ke dikumbai ra Runyai kena bintis changgai ke empat tiang. Pia ku Keling madah ke Empari weh. Mayuh meh tuai bukai ke dia tadi da padah ke iya ngagai Empari dia. Tang semua tuai pengabang ke bisi datai kiya pagi nya semua da padah ngagai iya magang. Ukai anchi anchi mayuh orang nemu deh datai ngabas pengawa sandau hari orang da Panggau Libau. Udah iya tembu madah ke bagi tuai tuai orang ke bisi datai dia Keling pelalu ngasuh orang nanggung piring ari bilik. Peda kenu orang kenu indu pa lalu betanggung ke rengkap piring pansut ke ruai. Udah nya sida pan lalu miring. Udah tembu miring dia keling lalu ngasuh bunga nuing nganchau idas tanju din ngambi ke bisi alai sida iya nugong ke pengaruh. Nya alai nganti orang ke tembu ngadu ke utai ke tanju din dia datai siku indu pajik nari bilik. Pajik penapat gamal iya pei. Lalu mai empari tu tama ke bilik iya. Dom nitih aku dulu deh ke bilik aram tuah enda lama. Pia ku indu nya datai di bilik da indu nya lalu bejaku enggau iya. Nemu ne dom empari aku enggai enda mai dih tama ke bilik enda lama dom. Laban enggai ke nuan enda nemu ngereja utai lagi da lebuh aya dikeling ngasuh dek milih pengaruh. Ti nuan salah pilih nadai apak sekali nuan enda berani nuan enda beberita lalu nadai bulih utai. Nya alai legi ingat ke tu utai ke padah aku tu au. Pengaruh sigi amat mayuh iya. Legi ne meda ukai meh mimit penuh. Idas tauka bidai nya endur sida nganchau pengaruh. Tang siti puchung tu ingat ke nuan. Siti taring lalu sebilah duku dambi ti. Nyadi ba puchung ambi nuan iya ke deringka ngena selung au. Udah ari empat mua iya. Taring bisi iya ke bepanga dua. Kira iya mesai batang ruku. Lalu duku Ambi di iya ke bisi da kelapung enggau siti tanduk tunggal. Gamal sarung iya enda entu manah. Dia anih irau ke nya deh. Anang ai deh ngambi iya meda gamal iya jai. Lalu sentagai iya udah putus sepiak. Ai nya ambi deh legi. Ingat ku jaku ku tu dong. Aku tu bini aya dikeling tu kumang aku tu. Enggai ke nuan enda nemu dah. Bah pansut menua diatu enggai ke sida ai tadi nyung ngiga deh agi. Pia ku Kumang bejaku enggau Empari weh. Nama deh Empari perlu pansut ke ruai. Peda iya orang endang udah berengkah betugung da tanju din. Meda iya agi dedayau deruai dia bengen uyang lalu ngangau ke iya. Ohh enda Empari kitu nuan ditu. Pasuk tanju kitai ditu kitai duduk. Pia ku Bengen Uing madah ke Empari nya tadi. Nya alai Empari perlu nitih ke Bengen Uing ke tanju ke. Datai iya da tanju dia Empari ada tekenyit ke ne meda pemayuh pengaruh. Tai nyau ngindaun idas ditugong ke orang ba tanju dia. Da nya Empari perlu nudok kediri sama ngusak keling dia tadi. Udah nya orang perlu miau pengaruh nya udah dibiau sereta digenselan dia kelia lalu bediri lalu bejaku. Nyadi tu dom pari pia ga. Nuan meda bedaun idas nya endang semua pengaruh ka dikemisi ka kami da panggau ditu. Kami sekayu rumah bisi pengaruh dia mega udah danjau kami dia. Laban nuan ke deka mindah enda lama agi. Lalu nuan diatu nadai udah ngibun utai ke tau dikena nuan mindah. Nya kebuah aku ngasuh dek nya tadi datai kitu ngambi ke nuan tau milih kediri dah ni bagi pengaruh ke deka ke dek empu. Nadai salah dek milih semua iya kayan nya tang nuan mega nambah ke nuan ke milih pengaruh tadi dek ngambi sebilah duku kayan dia ngambi ke bisi danjung dek ngayau ila. Pia ku Keling bejaku madah ke Empari. Haa dengan tadi dia Keling perlu nudok kediri Empari perlu bediri berati ka pengaruh kedayan ke orang ba tikai idas yen tadi. Lama iya bejalai ngelingi idas nya. Nya meh bala orang ke dia berati ke empari laban deka nemu ni bagi pengaruh ke deka diambi iya ba tikai idas nya lagi. Ooh nya ke lama lama udah ka gegining dia tadi berening kiba berening kanan berening tengah berening tisi dia iya lalu nyingkau lalu ngambi semua utai nitih ke udah dipadah ka ibu iya Kumang di bilik din tadi. Udah nya empari perlu nudok kediri sambil megai pengaruh ke udah dipilih iya tadi enggau duko. Keling perlu bediri baru lama keling ne mansut ke jako eh meda utai ke udah dipilih empari nya tadi. Aaa apu amat pama dik dua empari. Tadi kumbai aku dik enda nemu milih pengaruh ke tau diguna diempu meda nuan nya agi nembiak. Tang diatu nya semua utai ke udah dipilih nuan nya tenyu ngasuh nuan sebaka enggau bulu kami sebaka enggau pemerani kami ditu da Batang Panggau. Nya dum puchung ke diambi deh nya. Nya puchung ke ngembuan ubat mali rampung. Reti nya agi tujuh serak ari tubuh andi agi berani tau kayau tau pulau. Taring ke diambi di nya ke bejabang dua nya dong nya taring belalang bukit ulu panggau. Nyadi guna iya dua empari jaku nuan deka bisa baka pantuk belalang. Orang nadai berani siku ngelangkah tauka ngelaban nuan nama nuan udah bejaku lalu nirika jari. Duku ke diambi deh nya endung nya mah duku pengayau asal aku ari menya nya nemu deh. Iya ke diberi apai aku tanduk Kijang Genuling. Tau nibuh disintak deh duku nya endung ti maya deh bepantap ngelaban munsuh. Semadi meh munsuh nya tadi bangat degil kebal liat da laban ti. Pedis deka ngalah ke iya munuh iya. Nya baru nuan tau nyintak iya. Ti baka tu nadai pakun mu bejaku agi dong semua pengaruh tu nya tadi sigi tau danjung dek memagang tu. Semina siti agi udah tu legi. Aya ditutung. Ka ngambuh di dulu dah. Awak ka gamal enggau bulu nuan betul-betul baka kami Panggau Libau. Pia ko Keling bejaku nih. Udah tembu pengawa ke bepilih ke pengaruh nya tadi dia tutung pelalu mai empari mansang ngagai putan sida Keling enda jauh ari tisi jalai penai jalai besai. Dia deh udah nya tadi bungin uyang pelalu ngema arang pungga ngesan tukul. Tukul ukai meh main pemesai weh engka te bisi berat sepikul ku jerita. Huh kitai tu ni tetanggung ke nya deh. Anang agi iya sepikul berapa kilo nya ti baka timbang kitai diatu neh utai sepikul tu. Eeh sepuluh kilo pan sama jaku nya. Gegetar tuan Anggung nih. Nya murah nya tadi udah nya nyum terudus nitih kesa tutung ngagai putan ba tisi jelai nya nama nya jalai penai laban deka meda sida iya ngambuh empari. Datai ba langkau putan tadi pandak sekatak iya ke dikumbai orang Sinau pengeregau bala chang chechanang ngindang menua lalu ngidup ke api. Api apai idup dia kumpang pali lalu niki napatka lelabu. Ngambu diri muput. Dinga kenu puput kumpang pali enda nemu agi nyu munyi kesuh ribut kabut biau balai. Peda kenu api tu nyu beur-beur kenu dinya nih. Bah kati buat tau alai kitai ngembuh dom nya diatu. Pia ku Bengan Nuing nanya Tutong. Eh lagi meh buat. Nganti api nya mau agi. Nyadi agi api manah agi iya buat. Pia ku Tutong nyaut Bunga Nuing. Kumpang pali pun balat agi kenu iya tadi. Muput. Peda kenu api ukai meh main kenu makai arang tebelian ke ditugong ke Bungai Nuing nya tadi. Kan te bisi tuntun patung. Pemayuh peninggi arang nya dah ba mua teladuk dia eh. Bah ditu tau buat ni besi ke deka dikambuh kitai dah. Taba ke meh awak aku tengembuh iya deka meda pia ku Tutong bejaku ai. Ninga nya tak tau ku Tutong dia deh bungai nuing. Tak ada enda chechamang enda kakang enda bebebah. Tak deh tanggung iya empari lalu deh empas ke ngagai daun api iya ke benung nyadi ba mua teraduk nya tadi. Udah nya lalu deh lamun. Tutong udah nya tadi perlu mawut arang ke mau nya tadi. Kena ngelamun tubuh empari. Peda kena api ooh nyu deka padam. Nya meh tudah kumpang pali ke muput nyu seput seput atas din tadi ke duduk ba penepan iya din. Nyau sengah sengah empa mendar ke muput laban ti enda pia mimit iya ngetu tadi api lalu ka padam. Apu malat meh mensia tu deh. Nama ngagai kala kitai ngambuh orang asai tu ngelama tu. Tu nyuka padam api tu. Pia ku Tutong bejaku ari baruh. Meda api nya tadi nyu selalu ka padam belama dia bengenuyang lalu mekechit ke atas ngagai penuduk orang ke muput nya tadi. Iya lalu ngambi labu siti kumpang pali megai siti laban rumbang putan nya dua iti berimbai deh. Nama dinya dua iku orang ke muput nya tadi nya baru api idup mau baru. Peda kenu tudah empari ke ditepu ba arang nya tadi wai tenyu chinang chinang gamal empari. Ambi tutung penyepit besi lalu ditanggung tutung lalu dipanggai ke iya ba tempan. Nya baru ada dekedar ke iya tukul besi keresan panak sekatak tadi ne tak lalu ditenchang iya. Ngagai tubuh empari tukul besi nya tadi peda kenu tak rubuh lalu tekerap penuduk tempan besi nya tadi. Nya meh tubuh empari tak lalu tenggelam ke dalam tanah. Nya ulih bungai nuing ngali baru eh. Dami tutung lalu tepu iya baru dia tadi pelu baru. Kerap baru, ambi baru. Kenu de nya tadi peda kenu de nya tadi tutung pan lalu ngambi empari nya tadi tak lalu tepu iya ngagai dulang penyepuh nih. Peda terlalu meresih sereta berasap. Iya masap nadai agi lalu munyi pan nadai agi. Peda kena utai pansut empari ari dulang penyepuh nya tadi. Nya meh gamal iya tenyu asai ke meda keling. Baka kitai ke meda keling aji ke berani ati mayuh rambang. Nyu sigau baka jelingau ke nama nya betugau mayuh tunang. Bungai Nuing seduai pandak sekatak nyu sama tedadang meda gamal empari nyudah bebali udah dikambuh tutung nya tadi. Ooh mah ti ngambuh nya buat enda lah kitai panggau ila enggau gelung nyalah laban iya ba penyigat enggau pengering malu lah kitai. Masa pia ku Bungai Nuing madah ka tutung ti ti baka jaku kitai diatu dikena maya nya tau laban nadai jaku nya suba jeli jilis ne pia weh ya anu tu tadi Bungai Nuing tu dah. Iya nya. Enggai ka empari nya nyau kering sigat ari sida iya ke nya nya tadi nya iya ngasuh Tutong nya ngetu ngambuh empari nya. Deh tadi meda umbas umbas ke buat tang dom tu diatu sigi ukai orang sengapa agi iya. Anang agi mensia baruh hari bisi telaban ke iya. Indah tempan besi pengambuh kitai di Batang Panggau deh rubuh lalu tekerap alai ku ninchang iya. Nya alai berengkah ari diatu nuan dom pari bejuluk tempan besi enda mudah ruji jamah mata besi ke semia makai tulang. Bujang kering ngumba berani enda mudah rari ke seligi mata berayang. Aaa pia ku Tutong bejaku madah ka ensumbar empari. Diatu baru kitai nemu Empari tu selalu disebut kitai nyen tadi ka bejuluk tempan besi. Ingat ka ensumbar tu dah ngambi kita nyen tadi lalu nemu ka dikumbai orang nyen tadi tempan besi. Nya alai ensumbar iya kitai sama bela ngingat ka ditu ba ujung tusun ti ka 17 tu. Ok lalu. Tempan besi mih anih. Enda mudah ruji jamah mata besi ke semia makai tulang. Bujang kering omba berani enda mudah rari ke seligi mata berayang. Nya baru kitai ngena ensumbar iya empari ke bejuluk tempan besi. Ok. Alai nya meh cherita iya kebuah iya ke dikumbai empari bejuluk tempan besi. Udah tembu ke ngambuh empari nyen tadi dia bala sa tutung enggau semua orang ke meda ngambuh empari nyen tadi pen lalu mulai kediri ke rumah baru. Ngetu ditu kitai ba tusun ke 17. Nya alai ka peda sama belala aku ke mesti tu ngagai kita pun belala meh lebuh ku munyi ku aku madah dulu ari tu. Aku empu pun majak rindu serindu ninga jerita tu nyelai endar. Au ukai semina kita aja ke rindu. Nya alai aku arap ka bala bukai iya ka diatu nya tadi dipelaba ka aku nyemayuh semayuh nampil ruai kitai tu anak enda kita subscribe. Ngagai pengingat tuai ruai kitai tu lalu like iya ok lalu share siti agi. Aku rindu meda bala kita nya bisi ngatur pekit uhh dikena kita nya ngambi mayuh bala tubuh kitai nya tadi sama bela begulai ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ok. Nya alai ka sekali tu aku ngetu ditu dulu ba tusun ka 17. Mupuk ku ninggal ka empari ka bejuluk. Tempan besi ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka. sigi nemu. Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas teguh laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga.